Vamos a hablar ahora sobre el hook useCallback. Aquí tenemos un pequeño programa. Hemos definido un state number que está relacionado con este input que está aquí de tipo number, lo cual permite que se pueda incrementar de uno en uno. Y vemos que aquí abajo se incrementa la lista o se decrementa porque esta lista que tenemos aquí, a la cual se le pasa la función getItems, que devuelve un array del state number más number 1 más number 2. La lista renderiza los valores y se actualiza cuando cambia la función getItems. Aquí en useFetch se le indica como dependencia getItems. GetItems se le pasa como parámetros y al recibir el array que tenemos aquí, number, number más 1, number más 2, es seteado en el state items y es donde es renderizado. Entonces a cada incremento o a cada decremento la lista se actualiza. Pues tenemos el state dark. Esto está relacionado con el tema, que será negro o blanco en función del botón. En el evento on click pues actualiza la función de dark y cambia el tema a blanco o negro. Bueno, vemos que aquí en la lista se hace un console log de dateItems. Al incrementar o decrementar, el useFetch se ejecuta. GetItems ha cambiado, la función getItems ha cambiado y vemos que se incrementa o se decrementa. Ejecutamos toggledem, está cambiando el tema y vemos que esto también hace que se ejecute el useFetch. Esto es algo que no queremos porque esto no tiene nada que ver con la lista de números. El número no ha cambiado y sin embargo vemos que se está ejecutando useFetch. Cuando la lista de getItems, la función interpreta que está cambiando. ¿Qué sucede aquí? Que a cada renderizado de la función, al cambiar el tema, se renderiza de nuevo, el componente se monta de nuevo y esta función que vemos aquí se recrea de nuevo con una nueva referencia en memoria. Esto no es algo que deseemos, porque esto no tiene nada que ver con el cambio de tema y se está recreando la función y hace que se ejecute useFetch. Para evitar esto, recurrimos a useCallback. Con useCallback es muy similar a useMemo. Vemos que grapeamos la función useCallback y esta función aquí como dependencias especificamos el number. Y una vez hecho esto, y ahora inspeccionamos aquí en la consola, vemos que al incrementar el state number se ejecuta el useFetch porque la función getItems ha cambiado, han cambiado los valores, entonces cambia la función, pero al ejecutar el cambio de tema no se está ejecutando useFetch. Eso lo conseguimos con useCallback. Entonces vemos que useCallback es muy similar a useMemo, pero la mayor diferencia es que useCallback lo que coge es la función entera y es lo que va a recoger useCallback, la función entera. En cambio, useMemo, si aquí utilizáramos useMemo, lo que va a recoger es estos valores, lo que no la función entera, sino los valores devueltos por la función, es lo que va a manejar useMemo. Como useCallback lo que almacena es la función entera, aquí por ejemplo podríamos pasarla a la función parámetro, esto no lo podríamos hacer con useMemo, porque useMemo no maneja la función entera, y aquí en la función pues pasarle el parámetro de indicarle aquí el parámetro que pasamos y de esta forma incrementar pues, los valores en este caso en 5, de 1, 6, 2, 7. Bueno, esto lo haríamos con useCallback, no con useMemo. Entonces useCallback es útil para cuando hay diferencia de referencias de funciones para que no se recree de nuevo, es la forma de evitarlo. Otro caso en el que podríamos usar useCallback es cuando la creación de una función
es muy lenta, pero bueno, es un caso que no creo que se vaya a dar muy habitualmente. Una cosa es que tarden en hacer sus cálculos, para eso utilizamos useMemo, pero en la creación de la función que sea muy lento era un caso muy raro. Pero bueno, sería otro caso en el que se podría utilizar useCallback.